Á menntadeildinni núna erum við með opna daga þar sem okkur langaði til að hafa svona stað þar sem fólk geti komið og skoða þessi svona ýmis tæki og búnað sem við erum að nota á spítalanum bara næstu á hverjum degi í vinnunni. Og það eru svona ýmislegt bæði tæki og svo eru aðferðir, það eru að kenna til dæmis hvernig að soga sjúklinga á réttan hátt með að nota sýndarsjúklinga, svo hefur verið að kenna endurlífgun og hvernig að taka hjartalínrit og svona ýmislegt sem hefur verið að kenna og skoða og svona tæki sem er hægt að kynna sér. Og hingað langar okkur að fá bara sem flesta starfsmenn spítalans, þetta er ekkert fyrir neina eina stétt frekar heldur en aðra og það eru allir velkomnir hérna í Ármúlan og líka bara til að sjá hvað við erum að gera hér, við erum að gera alls konar flott og faglegt starf hérna sem miða náttúrulega alltaf að því að auka öryggi og gæði í þjónustunni. Mér finnst það mjög merkilegt og gaman að prófa hérna að koma og skoða. Ég að vinna á hjartadeildinni, þannig að þetta mjög fróðlegt að ég reyndur að byrja þar þannig að þetta líka svona góð upprýfun fyrir mig sem hjúkrunarfræðingur, nýjútskrifaður. Já, ég bara kenna á sem sagt þessa nýju BIPAP-vél sem er komin í staðinn fyrir gömlu vélarnar og það margt sem hún hefur fram yfir þessa gömlu. Eins og innbyggða rafhlöðu og möguleika á að vera með tvo súrefniskúta. Og síðan höfum við náttúrulega bara skjámyndina sem mun skýrari. Við höfum bæði stillingavélarinnar og mælingasjúklingsins á sömu skjámyndinni. Það hafa verið haldir svona tækjadagar á spítalanum áður en þetta í fyrsta sinn sem þetta gert hérna á menntadeildinni og í fyrsta sinn sem við höfum svona opið hús hérna á menntadeildinni allavega síðan hún fluttist hérna í Ármúlan. Og stefnan að sjálfsögðu að gera þetta oftar og fá sem flesta til að koma og skoða aðstöðuna og kynna sér þau tæki og tól sem við erum að nota á spítalanum. Þannig að bara velkomin í Ármúlan.